Shangshak NSCBAV worshim kala hostel zakshida khaleili yangsang khami poda katho katamnao long Ukhrul DC li representation mihaira. MPSC na cancel sākahai paper khaniwui porikha tarik 22 thang langchin sāhaira. Kashoi shokkahaili katamnao longbingna makhamayā ngavaoda inquiry demand sāhaira. Hello, Tangkhul Express TV wui pao, Ringyaophi Mahak Nishan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Shangshakli khalei NSCBAV worshim kala hostel zakshida khaleili yangsang khami pohaira. NSCBAV kachi hi Netaji Subhash Chandra Bose Avasiya Vidyalaya kachina. Worshim chi katho katamnao longna vākhayangli zakshilāk eina khalei theikhuihaoda thakta yangsangmi khavai Ukhrul District Deputy Commissioner li representation misanghaira. NSCBAV wui school infrastructure kala hostel mathāda mahaithura. Sanitation kala hygiene khavāt leihaira chi. Katamnaobing chiwui hakkasang kala wortamrinli darkar sāphalung kachi basic facilities la vātsāhaowa da hānga. Katho katamnao longna school chili Tatraha tarik 31li thangkhawui career guidance program rungmiya chi. Athumna school kala hostel infrastructure yangkhavāli zakshilāk eina leikasā theikhuihaowa. School infrastructure li classroom zakkashi, charfuli classes machanma kala classroom kaikhava khamongla makāmana chi. Hostel infrastructure chikha hostel kā makhamathā lei, khangazī ventilate mathāda makasā kala pamkhavai safe masāmana chihaira. Condition saikorawui chi kum 11 yangrā kahai chitheiya da hānga. Health kala hygiene li khayang tharan washroom la kaida leisai. Hygienic masāma, septic tanks open eina leida nganamshirut, katamnaobing kala staff bingli health hazards ngasāda lei da hānga. Chikathā environment chi khanganuiya katamnaobingwui vang acceptable masāmana da katho katamnao longna hānga. Kala hostel li khami kashak kazā mathāda mamimana, basic nutritional value vāthaowa chi. Naoshinaobing hakkasangwui vang kashak kazā kala nutrition mathālāk eina darkar sāya kaji hāngda shoida khalei chi thakta mashungkakhui darkar sāya da katamnao long china hānghaira. Building kathar semdalei, kha chiwui quality chi standard makashungmana chihaira. Khangayi materials kala standard procedures shurngasak khavai concerned department li ngakaoda shim chi apong ngatak khavai long term wui vang shichin kapai ngasā khavai pohaira. Infrastructure makhamathāwui vang katamnao tharā worshim chi chihohaowa da hānga. School kala hostel facilities wui condition chi theikhui khavai thaklāk eina inspection teams chihokhami pohaira. Leida khalei infrastructure chi renovate, repair kala mathāmei sākhavai kathāka phaikar khuikhami pohaira. Building katharwui construction ot sāda khalei chi safety kala durability standard shurngasak khavai monitoring sākhami pohaira. Hostel kashak kazā management system li yangsangmida katamnaobing chili nutritious kala hygienic kashak kazā mingasak khavai pohaira. DC li khami representation chili ngasoda inspection chili theikakhui amala misanga. Maram hi kapit eina mikasang copy Tangkhul Katamnao Saklong, Ukhrul MLA Ram Muivah, ZEO, PORTE, Zingsho Katamnao Long, NSCBAV Shangshak headmistress lila mivāhaira da hānga. यार, ऐसा क्या है इसमें जो हमारे सीमेंट में नहीं? इसमें माइक्रोफाइबर है। माइक्रोफाइबर यानी? जो दीवारों को रखे अंदर से मजबूत। हमारे सीमेंट में नहीं है। पूरे देश के किसी सीमेंट में नहीं है। सालों की रिसर्च और सबसे आधुनिक टेक्नोलॉजी से बनी है ड्यूरागार्ड माइक्रोफाइबर सीमेंट, जिसकी पेटेंटेड फाइबर युक्त टेक्नोलॉजी दे आपके घर को सालों की जबरदस्त पकड़। ड्यूरागार्ड, सीधी बात है, ड्यूरागार्ड खास है। Manipur Civil Service Combined Competitive Examination 2022 li kashoi shokkahaili katamnao long ngatateidana makhamayā ngavaohaira. Major Student Organization tharuk, All Manipur Students Union, Manipuri Students Federation, Democratic Students Alliance of Manipur, Kangleipak Students Association, Students Union of Kangleipak kala Apunba Ireipakki Maheiroi Sinpanglup na condemn sāda question paper namshok khami printing press chiwui tungli high level inquiry demand sāhaira. Shokkahai chi zakshilāk kahai yangkharā otsakna da Katamnao Longna hānghaira. Rākhara atamwui bureaucrats kala civil servants recruit sāki kaji porikhali chithāda kashok chi mayākapai maningmana jihaira. Otshot china state wui premier recruitment body li shitkasang suitāngasakhaira kaji hāngsanga. Students bodies bing china kahāng MPSC examination controller wui athishurda question paper makashok chi Manipur li maningla state kateili khalei press akhali chikahamna. Printing press chiwui tungli michang makasā investigation thakta sāmi khavai pohaira kala rākhara atamli press chili machihānlui khavai state sorkarli hāngmathinhaira. Hili mathāda mayangsangmiakha kasaka consequences rāshokra da organization tharuk china hāngmathinhaira. Khanao khanā porikhali chikathā kashoi mashoklui ngasak khavai kasaka phaikar khuikhami pohaira. Assamwui voter list li foreign nationals tarākha zanga da former BJP MLA Shiladitya Dev na Assamwui National Register of Citizens, NRC li khangwui zanga kaji hānghaira. Guwahati li paomibingli Dev na kahāng Assamwui voter list chi mamashungmana. 80 lakhs Bangladeshi Muslim maningakha East Pakistani Muslim bingli Indian citizens onmi kahaina. Athumli NRC na detect masārarthuwa da Shiladitya Dev na claim sāi. 2019 NRC chi khangwui tarākha lei kala ground realities machitheimana da phenhaira. Assamwui NRC chili khangwui puida zangda lei da Dev na hānga. Saifur Rahman Talukdar kathā aming list li zangakha process saikora chi khamashung makhamashung ngahānpai haowa da hāngsanga. Assamli sākahai exercise chi rākhara atamwui verification efforts wui vang lesson ngasāranu da former MLA china hānga. India peida NRC kathar darkar sāya. Kasaka verification kala transparent methodology shurda kasā darkar sāya da former MLA china hāngsanga. Dev na state chiwui Congress kathānalila makhamayā phongshokda athum political arar mazangmana kaji hānghaira. Manipur Public Service Commission na cancel sākahai paper khani chi kachāng hiwui tarik 22 thang langchin sāhaira. Civil Services Combined Competitive Mains Examination 2022 wui question paper khamili ngawuida paper khani chi cancel sākahaina. Question paper ngawuida khami chi printing li phenhaira, print kasābingwui kashoina da phenhaira. Paper 4 General Studies 3 kala Paper 5 General Studies 4 chi achahon tarik 9 thang thākida leikasāna. Ara kachāng hiwui tarik 22 thang thāra jihaira. Commission china tharkhami kashokli kahāng thākha Secured Press wui printing mistake chi saklāk kahai confidentiality protocols khaleiwui vang rimeida matheithu kajina. Full confidentiality leikhavai MPSC wui official khipākhali question paper mayangngasakmana, kala question paper chi examination hall li candidates wui mangā mangli phutkhangasakna da commission china chānpao mishoka. Paper print kasāli khangwui zangkapaiwui risk leilala confidentiality hina khamataiya sāda rida makhamayāna da hānga. Controller of Examination Kh Lalmani Singh na clarification kashokli candidates bingli inconvenience leingasak kahaiwui maringkaphā phongshoka. Kala chikathā kashoi mashoklui khavai secured press li hāngmatin haira. Manipur Police na proscribed Revolutionary People's Front, People's Liberation Army wui active cadre kathum kala narcotics smuggling li kazang mi khanili tukhui haira. Chili achahon tarik 9 thang operation khani khavāli tukkakhuina. Operation khareli Imphal West Lamsang Police Station wui team RPF PLA wui mi kathum chili athumwui shimwui eina tukhuiya chi. Tukhui kahaibing chi Sanjembam Awang Leikaiwui Chingangbam Ingomcha Singh alias Kisan, 50 years, Lamsang Awang Leikaiwui Ngamngam Ingomcha Singh alias James, 49, kala Mana Ingkhol Mamang Leikaiwui Huidrom Bhoben Singh alias Chingkhei, 40, athumna chi. Police na athumwui eina mobile phones kathum kala Aadhaar cards kathum khuimi haira. Athumwui activities kala supervised operation li kazang theikhavai investigation sāda lei da hānga. Operation katei akhali Imphal West Porompat Police Station wui team na ningkhamong nishari leikasā mi khanili JNIMS crossing pamli tukhuiya chi. Wakta Khuman Moirangwui MD Mohammad Khan, 35, kala ward number 2 wui Mohammad Sahidur, 51, ani khanini Bishnupur District wui mina. Aniwuili WY tablets 2.3 kilogram zangkasā kala Aadhaar card eina mobile phones, Mahindra Scorpio gari akha khuimi haira. Police na kahāng, tukkakhui chi state na nishari leisakli khangasung campaign wui pheikar akhana, cases khanini investigate sāda hakkhameiya network phāshok khavai sāda lei da hānga. Delhi li Manipur wui shanao akha thihai kasā phākhui haira. Zingkum 23 shanao akha awui masā kakhui ka Mahipalpur area Delhi li thihai kasāna. Kathi chi bathroom wui electric rod heater eina electrocution kashokta leira da police na ningmonga. Delhi Police wui athishurda shanaopava chi Gurugram li software company akhali ot sākasāna. Kala a mathang party akha vākida ngarān kasāli otshot chi kashokna da hānga. Mathang ngayā Mahipalpur li lok ka akhali shanao akha thihaisāya da pung 8 minute 19 shikhali Vasant Kunj South Police Station li PCR call rāya chi. Investigating officer na police team zangda vākhayangli shanaopava chi bathroom li electric rod singlaga responsive masāla leikasāna chi. Initial inquiry athishurda a ravai khavai tara lumra da bathroom li electric rod singda zangkahaina. Atam kasāngkhawui thili makashok eina building chili kapam awui ngasotnaona ning kharikta vākhayangna chi. Bathroom khamong alungshong ronhaisāda ngachon khavai kateili ngavaowa chi. Crime team li hoda apam chi inspect sāngasaka, kathingun Safdarjung Hospital mortuary li post-mortem examination wui vang khuivāhaowa. Prima facie inquiry athishurda case chi electrocution na da theikhuiya. Foul play kashok matheiranga da hānga, investigation zatngahungda lei. Manipur Olympic Association wui mibing President Sunil Elangbam na thānda Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li aya Raj Bhavan li samphanghaira. Governor li vāsamkaphang team chili association chiwui senior members kathumla vāzanga. Manipur wui sports luiramli kashok kazang mangā vākahai kala malingmei khavai khangarān maram association china hāngchitheiya. Grassroot sharuk kakhui mathāmei khavai, sports infrastructure mathā kasang kala state wui khanuithot kathem shokrada khaleibingli training apong mikhavai maram ngasanhaira. President Sunil Elangbam na association chiwui initiative khanganuiya talent bingli katom khami maram hāngchitheiya. Athletes hak kasang reikasangwui vang sports education, coaching kala welfare initiative wui vang association china sorkar kala private stakeholders li ngashikta vākhavai ningrin khaleila hāngchitheiya. Governor Ajay Kumar Bhalla na Manipur Olympic Association wui ot ngarut kakhuili sokhangai phongshoka. Sorkarli pāng ngasinda khanganuiya sports person bingli hak kasang apong khuirāmi khavai kasat haira. Manipur wui sports standard hak kakāli Governor nala katommi kapai katommira kachi phongshok haira. Noney li migratory vānao marengpaimara da District Magistrate na chizi khami shok haira. Amur Falcon zangda hongngung hongvā kasā vānao tukkakhui, sākathat kala khayor masāpaimara da kakham chi Noney District kala ringanai apamli kaparna. Noney Additional District Magistrate Steve Kabudang na chizi khami shokda migratory birds azangda khararwui sāyur vāyur khareng kala sākathat hi Wildlife Protection Act 1972 wui Section 50 kala 51 azingli mamayāmana kachi hānga. Hongngung hongvā kasā vānao yur Amur Falcon Manipur li ungzang phok haira kala ngaphei kachāng hi peida hili ungpamra da lei. Chiwui vang Noney District li air gun khamda village authorities li misang khavai hāng haira. Longmai, Rengkhung, Awangkhul, Taobam, Khongsang, Rengpang, Nungba, Kombiron, Khumji, Ngaching, Kabui Khullen, Puiji, Pakwa, Haochong kala ringanaiwui village authority bingnala air guns masing khavai hāng haira. Amur Falcon chi mazatranglakha eina tangda maningakha ngaphei kachāng hi peida naomeibing chi village authorities wuili haira da lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Shangshak NSCB-V worshim kala hostel zakshida khaleili yangsang khami poda katho katamnao long Ukhrul DC li representation mihaira. MPSC na cancel sākahai paper khaniwui porikha tarik 22 thang langchin sāhaira. Kashoi shokkahaili katamnao longbingna makhamayā ngavaoda inquiry demand sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.